Hola mi gente de YouTube, bienvenidos a un video más. El día de hoy les voy a enseñar cómo activarse su nuevo teléfono para que pueda hacer llamadas. En este caso lo que vamos a necesitar es comprar una tarjeta de servicio, como lo que yo tengo aquí. Como yo lo voy a recargar con, con 35 porque simplemente para hacer el video, pero si a ustedes les recomiendo el 45 para que les dan más internet y para que ustedes tengan un servicio fijo. Ok, lo que vamos a necesitar es comprar una tarjeta de servicio y la tarjeta de activación. Y les voy a enseñar cómo activar este nuevo teléfono. Para activar el servicio solo tenemos que ir a la página donde dice straightout.com, ok, sin hablar con representante. Si ustedes quieren, pues hable con representante, pues también le pueden marcar aquí el número donde dice, vamos a ver, vamos a buscar. Entonces voy a pausar un momento. Aquí está. Aquí viene adentro así si quieren hablar con representante, pues busquen este número y márcalo y hablo con representante, también les van a atender. Pero si quieren que ustedes mismos lo van a activar, que sea usando un laptop, una computadora o su propio teléfono u otro teléfono que ya tienen así servicio o wifi, lo que sé yo, y lo pueden hacer sin hablar con representante. El día de hoy les voy a enseñar qué es lo que vamos a hacer, lo que vamos a necesitar para activarle el servicio del nuevo celular. Como en este caso yo tengo un nuevo teléfono, anteriormente les había enseñado a activar la pantalla del teléfono, pero el día de hoy les traigo este video para activar el servicio, porque aquí en Estados Unidos necesita comprar un plan de servicio para realizar llamada, para recibir llamada. Ok, así que vamos con la activación. Lo que tenemos que hacer es ir a Straight Talk. Ok, aquí donde dice Straight Talk, y Straight Talk, y va a salir así. Y vamos a ir aquí donde dice, aquí donde ven así este manito que está moviendo, aquí straightout.com. Se van a poner en Google y después van aquí, ok, van a ir aquí, le dan clic y pues automáticamente se va a cargar. Y vamos a ir aquí donde dice español, ok, aquí ven, aquí, porque está en inglés, pues es difícil de entender, porque yo no sé mucho hablar en inglés, yo no sé leer bien en inglés, prácticamente no lo sé, entonces algunas palabras sí, pero es difícil. Así es que vamos a ir donde dice recargar, ofertas, planes de servicio, teléfono, dispositivo, activar. Vamos a ir en activar, aquí, y nos va a salir así. Y pues vamos a ir por aquí donde dice activar. Si es un nuevo teléfono, pues obviamente vamos a tener que ir donde dice Straight Out nuevo. Una de que hayas comprado un Straight Out, vamos a ir a activar. Y después, el día de hoy, vamos a marcar donde dice ¿quieres un número de teléfono nuevo o transferir un número? Pues si queremos un número de teléfono, pues sí, es un nuevo teléfono, pues tienen que ponerle así. Aunque también se puede, si tienen un número así de celular y no quieren cambiarse su número, pues le marcan aquí donde dice quiero mantener mi número de teléfono. Pero en este caso les voy a enseñar lo que es un nuevo número. Vamos a ir por aquí. Ahí nos pide el código postal, como lo podrán ver aquí, código postal.
le marcan el código postal, como en este caso yo lo voy a marcar el mío. Ahí está. Y pues vamos a ir por aquí donde dice ingresar el código postal. Y aquí nos pide la tarjeta de activación, el MIID, que viene aquí. No sé si lo van a ver. Ahí está. Serial number, no sé qué rollo. Pero ahí dice la activación. Entonces vamos a marcar ese número. En este caso voy a ir por aquí. Okay. Voy a marcar mi número de... Ahí está. Si es mi gente, es muy fácil. Simplemente tienen que seguir eso. Pues sin hablar con el representante. Bueno, yo la verdad, si yo lo hago así a mi teléfono. Ahí no lo marqué. Ahí está. Una vez que ya marcado así su número de aquí, del número de activación, le van a poner donde dice estoy de acuerdo con los términos y condiciones. Le van a marcar y les van a aparecer así. Continuar. Le damos continuar. Y aquí donde dice seleccione un plan. Para usar su teléfono nuevo necesitará un plan. Comprar un plan ahora. Bueno, como en este caso yo ya compré así la tarjeta en Walmart, como lo podrán ver, de 35, pero la verdad no les recomiendo en este caso, simplemente lo estoy haciendo por el video. Ustedes pónganles así el plan así de 45 ilimitado, para que trae más internet, porque en este caso nada más trae 5 GB, pues no me va a alcanzar. Así es que póngale así 45, un plan así normal. Como en este caso simplemente lo estoy haciendo por el video, pues voy a poner así 35, pero le van a poner donde dice ya compré un plan, ¿ok? Le ponen un plan y aquí nos va a pedir así el PIN. Así es que yo voy a marcar mi PIN. Bueno, ahí está. El PIN de la tarjeta es esta. Así es que vamos a ponerlo. Si es que aquí vamos a poner el PIN de la tarjeta para que aquí donde dice PIN, y pues le marcamos el PIN, que es 34. Voy a pausar un momento para marcarlo para que no pueda ser largo el video. Ahí está. Una vez que ya lo ingresaron el PIN, lo van a dar ingresar el PIN. Ahí está cargando. Pues ya casi vamos a terminar. Se está cargando. Y ahora nos va a salir así ya casi. Por favor, inicie sesión. Nos va a pedir una cuenta. Lo que tenemos que hacer, como somos nuevos en esto, es un nuevo teléfono y es la primera vez que vas a utilizar. Si ya tienes una cuenta, pues utilice tu correo electrónico, tu contraseña, pero si eres nuevo, pues crea tu cuenta. Aquí donde vamos a ir, donde dice crear cuenta. Y aquí nos va a pedir el correo electrónico, la contraseña, confirmar la contraseña, PIN de 4 dígitos y todo eso. No tenemos que llenar eso. Así es que voy a pausar el video para llenarlo todo y les voy a mostrar cuando ya está hecho. Ahí está. Una vez que ya lo han llenado, lo ponen en su correo electrónico. Aquí la contraseña y el crear así 4 dígitos, PIN de seguridad de 4 dígitos, lo ponen aquí. Aquí donde dice confirmo que tengo 16 o más, se lo van a poner una flecha ahí y lo van a dar continuar.
Ahí está. Ahí nos salió donde dice la solicitud de activación fue enviada. Casi terminamos. Sigue estos pasos para configurar tu dispositivo y hacer tu teléfono que funcione. ¿Ok? Número 1, apague y enciende su celular. Número 2, haga una llamada. Número 3, si la llamada no se conecte, espera unos minutos y apague, enciende su teléfono. Inténtelo de nuevo. ¿Ok? Y aquí dice, nota, si la pantalla del teléfono está bloqueado, presione la tecla o sea, del bloqueo. Después deslice del dedo sobre la pantalla para desbloquearlo. ¿Ok? Aquí toda la información. Y lo que tienen que hacer, lo van a apagar el dispositivo y después lo vuelven a encender y le van a hacer así una llamada, y si ya funciona, pues ya está. O sea que solamente así eso, y le van a dar así continuar. Y una vez que lo van a hacer así, lo apagan y enciende el teléfono y prueben hacer una llamada, y pues eso es todo. Ya está, el servicio se encuentra así activo. Su nuevo teléfono ya puede recibir, ya puede hacer llamada con estos pasos nada más. Así es que vamos a dar continuar. Una vez que ya la han pagado, enciende su celular y le van a dar aquí. Y aquí dice, ya está lista. Y pues eso era todo. Así es que muchas gracias por ver el video. Espero que se suscriban a mi canal, que es Frankie Blogs GT de Guatemala. Y pues dale en like, coméntalo, qué tal les ha parecido. Y si tienen otra compañía que sea así en TNT y T-Mobile o no sé qué más, así Bus Móvil o qué más así los líneas que utilizan aquí, pues son varias compañías. Es que Total Wireless, todas esas así compañías. Si tienen ese celular, pues coméntenme ahí y con mucho gusto yo les voy a enseñar cómo activarse sin hablar con representantes. Si compre su nuevo teléfono porque necesita así activar, déjame su comentario, coméntame y mándame qué video quiere que les haga. Con mucho gusto les voy a hacer. Estoy aquí para ayudarles a ustedes que van a ver mis videos. Así que muchas gracias por ver mi video y hasta un nuevo video.